Tangte pini December niphai sirkep arni Manja Karbi Chinghri Club along media persons atum aphan setame kachohang lapen nangtum dak ajat akam le ong setame dak nangtongdun thek apotsi nangtum aphan dak nelitum la Rongphli lapen ke club hoi setame, Karbi Chinghri Club hoi pen setame nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Kardom. Lasi pini bangso arni nelitum nangtum aphan nangkachohang nangkok, mate nangtum aphan nangkapachini nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum ladak Manja ahavar Karbi Chinghri Club pen kaparlo arong dopik. Ihi ke ha Amrukhili Raijor le Teron arong, ihi ke ha Mong Dijua, ihi ke ha Satmel an, asong kangsi nelitum bangso Karbi Chinghri Club senglo, 1985 aningkan si senglo. Seta laso keseng pen nelitum pusi chingrum bomlo, Karbi akhei an chingrum bom, chingrum bom, klem bom, vang bomlo. Setame pining an la 2023 non kedamtang December 4 tarik arni itum Karbi Anglong Autonomous Council ahemphu CEM Sir Tuliram Ronghang alangli kapangdak pon la Karbi aron barim aphan chorkli chopiji atum aphan kapangrum hek lapen ke alangli kapangdak pon alam nelitum kachoro kapajir lasi pini laso amei phalo, lasi alangli keklem bangso alam ateng pulote nelitum ke ining arongpiklo, lasi nelitum la Rongphli amonit do, la Rongphli arong ta inut banghini pu chetonglo, lasi kechetong arong abangke Manai Terang aronglo, Men Rongphar aronglo, Joysing Hanse aronglo, Cherok Ingti aronglo. Lasi alangli la CEM kejapon non la Karbi aron barim aphan kithik pon. Mane non kevangji ta alangli rally ta padunang pusi pulo, lapen ke ako plus la aron barim atum aphan siri suri hini longle ta thikpi ponji puta alangli paklanglo, lasi laso ateng pulote nelitum choropiklo, lasi nelitum kachonghong bangso Karbi aron barim karkli amei aphan kapangrum thekji komat ma pu nelitum ha ningkan suri aningkan pensi nelitum tovar cholanglo. Seta laso angbong ke madu ta nangpangrum thekthedetlo. Lasi non pining an alangli ansose akengkun kengkam keme paklem thunang, ading tu pachingjok thunang. Lasi alangli nelitum aphan bangso alam nangkejai, bangso alam nangkethan ke nelitum chedondunlo. Lasi la non kevangji lang setame rally setame nelitum arum chetodunpo, lapen ke horbong arnam kipu setame nelitum chetodunpo. Lapen ke ako la ta dolang alangli keklem pon nelitum ketheklong ateng pulote hala Karbi Lammet Amei aphan setame Lumding Road along asai hem kimpi si non Karbi Lammet Amei atum setame hadak dak ingthir, jir ingthir et pen AC room pen dolong lata alangliphan chorolo. Ako dothulang alangli la ilitum aphan non kevangji setame Taralangso along setame rally paman pen isi record padunang pu. Lakh isi armu ke horbong arnam kipu pu pa laso ta padupon vek nangji pu alangli nangpinkhat lata itum chorolo. Lasi alangli inut Karbi Anglong a CEM la non ketheklong an abangke keklem abang mesen pusi nelitum mathalo. Lasi la aron barim aphan abang, la an alangli ning cherop kut pen nelitum aphan nangkangthur thek, nelitum aphan nangkayapon thek, nelitum aphan anose bangso dhorom setame pachang thule thot, pathir thule thot nangpu. Alangli la nelitum aphan nangyapon masi nelitum ke ning mane do thekthe sang thekthe asonsi manlo, lasi alangli laso nangyapon apotsi nelitum ke anose nelitum Manja aru setame, Manja pen setame la Chingri Club pen ipatir kitonlo, la Rongphli amonit setame ako dolang nelitum bangso alam kepaleji aphan ke nelitum ke chisik sonsi non ta chisik ponpo. Lasi pu-ansi neli la CEM aphan setame chorolo. Lapen ke nelitum dak Karbi Chingri Club aphan setame alangli sir aphansi nelitum puthot choningri dunthuji. La an arji keding a-club pen hum elang kelong, lasi club pine puta longdundelang, lasi ansose ladak building seta mesen ason, latrine urine kemesenji aphan setame alangli CEM sir aphansi puthot choningri thulo. La ansi neli bangso pini kechoro ke ingtonkoklo. Kardom. Tarik 9 December Nelitum, nanglitum aphan, media atum aphan nangkechokha ke lake. Kedamtang tarik 4 December arni ilitum choarkli chophejo do-an ilitum aphan labangso nangpangrumpon ilitum Karbi Anglong CM akehai ilitum aphan nangpangrum labangso choarkli chophejo arat do-an atum aphan ansose aning keparong, ansose aning kepathe ilitum aphan labangso nangpangrum thek apot nelitum ba ilitum la Manja Karbi Chingri Club ahin pen sitame nelitum alangliphan suri suri labangso kepangrum thek apot alangliphan lakha un-e pin pen kachoro pon nangkok ke lalo. Lasi mo neliphrang jong korte atum kaningje pon alam ta ahok saidelo. Kedamtang an CM kedambom vangbom lasonsi dolo. Anta la non ason thakthak ilitum choarkli chophejo arat aphan kepangrum pon thek abang ke thek pon longle pinlang. Lasi alangli lason kepangrum thek apot ilitum choro re ta un-e. Anpen alangli keklem kedam ajat sitame alangli keklem kedam along ke ilitum ta ning arong dun kethek pon long an abang ke, athe alangli kaningje ta ningjedetji, keklem ta klem hai. Lasi non ta alangli pherere pin pensi laso program ilitum pilo, lapen alangli chechak ta chechaklo, alangli labangso choarkli chophejo do-an atum aphan hadak ilitum aphan longle sitame nangthik pilo. Suri hini ko-ansi alangli bangdak alangli nangkethikpi lason dolo. Lasi choro re ta un-e, lahai avarsai jongsi dolo pulo tangte, nangpi pulo tangte council ahin pen varsai dolo pulo tangte ilitum choarkli chophejo atum sitame sungselo. He, lasi ning arongpiklo alangliphan, lasi mo alangli sitame ahoklo, non CM doverpo puta ilitum puthu un-e lata, lasi mo akaprek asorkar ba akaprek a-CM le dak nangchari pusitame non alangli CM sir Tuliram Ronghang ason mo akaprek abang phule nangchari sitame lason thakthaksi bor-i pon nangji ba bor-i pon vek nangpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lasi neli lamthe ke la ningje pensi ington ikoklo.